Untuk kasket kan ni suap korek dia letak satu kali, nanti kasih dia masak kali. Biasalah harga bos kau tengok mah. Yelah. Sudah. Bos, nah ini kasket. Nah nanti dia pelai juga. Ini tak ada taruh. Ha? Lapis. Apa? Setelah start kan, setelah mula ni saya ada satu lagi mau cuci